Ano? Okay. 200. 200 yan, 200. Pagkiktirin mo na. Dos. 200. 8 days ah. Ito ah. 200. Good evening everyone, mga idol. Welcome. Here we go. Panag. Medyo nakikig na yun, barako. Welcome. Delikado pa ang brako dun ah. Asja Kutso. Full flushes. Nanalo pa ata yun. Full flushes ano yun? Flushes straight. Ito tinalo. King Kutso. Anong jack na? Nanalo pa nga yun. Ay, Squid. Asquin yun. Talo pala to. Talo to full flushes. Asquin. Talo to. Full flushes. Nanalo pa nga yun. 200. 200. Full flushes sana. Yahoo! 200 pa rin, 200. Ito chip pa. At 21 viewers. Jack. Welcome. Magandang gabi mga idol. Good evening. sige. Hello, welcome. Thank you for the likes, mga lods. Oo, talaga to. One card. Lang. Walang iba. Walang iba naman. Chicken burger. Good evening, idol. Thank you for watching. Double tap mga lods. Uy! Mukhang maglalagyan to ah. Yan, walang alalagyan yan.
Ito pa na pusoy ako dito. Aray. Panalo pa. Pusoy din ako dito. Oh, lupit. King 8? Yun, talo to. Ano yan? Jack? Full jack? Panalo ang Panalo to. Panalo. Panalo lang to. Panalo lang pala yan. Panalo lang ha, panalo. 200. Dos. 200. Welcome. 105 viewers. As of 5 Yan. minutes. Good evening sa inyo. Idol Tamora, where are you? Quatro. Idol Haranelia. Chain Diaz. Wanted. Idol. Sige. Thank you for the like, Idol. Nga naman. Uy. This is the difficult way. Lock na. Ha? Lock na. Lock na. Lock na? Ang galing naman. Galing naman nun. Lock na siya. Aray mo. Lock to. Kwadro na naman. Ano ba ito? Dos na yan, di ba? Walang iba. Kundi ikaw. Uy, talo to. Uy. Super spar? Super lang. Puso yan, oh. Full. Talo to. Aray dito. Puso yan. Patong pa nga ni. Tatlong tayo sa ulay, oh. 400. 400. 400. Bayad ko. Ito ay akin to sa Chris City. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay. Merlita Carolina. Magandang gabi sa iyo, Idol. Merlita. Oh, 3 siya. 3 Yeah, 3. Yeah. Gis. 300 ah. Good evening, everyone. Yung iba, nagdi-dinner pa yata. Ayun, Loca 6835. Good night, Idol. Good evening. Uy. Pasensya na. Lock. Ang bihira naman. Hira naman, oh. Nakakalock Ganda-ganda din. ng baraha ko eh. Ganun talaga. Lagas agad sa nibo ko ah. Pat sa ace. Dalawa na Oh? ito. Oh, kanta full as to. Full as. Oh, full Trayo Coruzzo. roadshow. Galing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ba naman yan? There must be